สวัสดีค่ะ Hi, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. A lo lo, aˉ meh haˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon maˇ g'a lawˬ ve. Aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ, a laˬ hk'e 6 naˍ riˍ htaˇ hk'e le, le 6 naˍ riˍ htaˇ hk'e htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'awˬ laˬ leh awˬ 6 naˍ riˍ hkawehˇ hk'a gaˬ naˉ, hk'e te aˉ leh awˬ, aˬ miˍ g'awˬ suh ve, aˬ miˍ g'awˬ suh ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ htaˇ, aˬ miˍ k'awꞈ laˬ laˇ ve mehˍ le. Aˉ meh aˉ hk'e le aˬ miˍ hk'e maw maw suh ve aˉ mawˬ jawˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw, a hpuiˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ aˬ miˍ suh ve, chi teˇ pawˆ aˬ miˍ suh ve chi kaꞈ, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ, aˬ miˍ caˆ lonˉ teˇ caˆ htaꞈ le paiˍ leh awˬ caˆ lonˉ cheˆ ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ meh haˉ htaˇ chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh awˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ a hpuiˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ aˬ miˍ suh ve yoˬ le. Aˬ miˍ suh maw jaˇ 10 naˍ riˍ gaˬ, 10 naˍ riˍ htaˇ laˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ 6 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaꞈ taˍ suh ve le. Aˬ miˍ g'awˬ suh ve, aˉ meh aˉ hk'e te leh lawˇ te yoˬ. Aˬ miˍ aꞈ lawˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ ve bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon naˉ le aˬ miˍ aꞈ lawˇ ve lawˇ te yoˬ. Lawˬ leh awˬ zuhꞈ teˇ miˬ nawˇ la leh aˬ miˍ bai te laˇ leh, chi nawˇ la ve le. Oˇ hk'e htaˇ laˬ ve law mehˍ le. Aˉ meh haˉ aˬ miˍ maˇ laˬ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a lo, aˉ meh aˉ teˇ pawˆ mvuhˇ haw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ k'o hk'aˬ ma ma tuˉ k'o maˇ laˬ le. Laˬ tuˉ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ laˬ maw. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw hehˇ jaˇ k'oˆ ma aˉ meh haˉ htaˇ chaw hk'e te leh awˬ, aˬ miˍ suh ve le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ leh, hk'e te leh aˉ meh haˉ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a te ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aꞈ ca hehˉ dawˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ miˇ tuˉ tehꞈ a leh teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ miˇ tuˉ tehꞈ a leh, video clip chi sehˉ le k'awꞈ te tehꞈ a ve, Laˇ huˍ yaˇ lawˬ a hehˉ k'oˆ piˇ leh le, laiˉ g'aˇ law k'o ca hpfuhˆ leh ca hpfuhˆ a mawˬ dawˇ chehˇ ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ lawn k'o awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o, aˬ miˍ maˇ suh ve htaꞈ pa taw laˬ ve naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve tawˆ tuˬ yoˬ dawˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o awˬ kaˍ awˬ nyu aˬ miˍ maˇ suh ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw aˬ miˍ suh ve yoˬ le aˉ meh haˉ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ daꞈ miˇ tuˉ tehꞈ a leh naˉ le clip video teˇ maˬ k'awꞈ aˆ leh awˬ keu tehꞈ a piˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lawˬ a la dawˇ leh, laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a kaˇ awˬ hehˉ le maˇ tawˆ oˬ mehˍ k'oˆ piˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh aˬ miˍ suh ve htaꞈ pa taw, aˉ meh haˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a caweh jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hehˇ jaˇ mehˍ le aˉ meh haˉ htaˇ. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ leuˆ piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Teˇ g'aˇ teˇ share le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˆ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ chehˇ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ chehˇ ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te la tcuhˉ k'oˆ laˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ daꞈ heꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ 54 g'aˇ taˆ la awˬ lawn le, 54 g'aˇ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. เพ็ญนภา awˬ viˉ ma na tehˉ ca di taˇ la leh le mawꞈ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ te leh I love you k'oˆ ve le. Laꞈ sheh awˬ hoꞈ awˬ ha fu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 340 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Laiˉ g'aˇ taˆ la leh awˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˬ, awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ-a laˇ. Le teˇ geh pehˬ daꞈ k'ai sheˍ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh pehˬ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ nyi paˍ Nawˉ Hpaˇ Do kaꞈ taˆ la awˬ lawn le awˬ hkawˇ awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˆ la-oˬ mehˍ, taˆ la-oˬ mehˍ. Loꞈ la leh gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ luˇ le. YouTube hpawˇ 79 g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ nyi teˇ nyi mui-a leh hpawnˬ daꞈ ve cawˬ kaꞈ pawˇ naˍ-e yoˬ le. Hpawnˬ daꞈ ve le yaꞈ nyi kaꞈ. Suhˉ awˬ lawn k'o la paˇ awˬ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve mehˍ. La paˇ awˬ le suhˉ awˬ lawn k'o la paˇ awˬ k'ai ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ la paˇ hpawˇ ve โทรศัพท์ te laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Suhˉ awˬ lawn k'o la paˇ awˬ k'ai ve mehˍ. Ka te kawꞈ ve awˬ hoˉ le aˉ yaˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ-e leh, la paˇ hpawˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ ka te kawꞈ ca suhˍ k'oꞈ piˇ ve le suhˉ awˬ k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a tcuhˉ tcuhˉ-e hto laˆ mehˍ le chi ma ma maˇ hto laˇ kaꞈ. A tcuhˉ tcuhˉ-e hto laˆ mehˍ chi ma ma maˇ hto laˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ leh awˬ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. 101 g'aˇ taˆ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ ชาติชาย ปอขุน kaꞈ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca de k'oˆ leh, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le แสงดาวในดวงใจ ceˇ, teˇ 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 feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ awˬ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ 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 ve awˬ hiˆ chaw, nyiˇ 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 law k'o maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve awˬ hiˆ mehˍ le. Maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Na sehˉ g'uiˬ liꞈ hkawˇ hpaw laˇ ceˇ, liꞈ hkawˇ maˇ hpaw mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te leh sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ mawꞈ nehˆ suhˍ ve ehˉ le, suhˉ ve mawꞈ nehˆ suhˍ ve ehˉ le. Hk'e te leh awˬ caˇ k'aw ve ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ k'aw ve ehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, bon g'a ga lawˬ feu laˇ ceˇ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh, luˬ ve seˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ leh awˬ le, teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ mehˍ le. ชัดเจนครับ ceˇ, ชาติชาย ปอขุน k'oˆ leh, le bon g'a ga lawˬ daꞈ. Aˉ meh haˉ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon maˇ g'a lawˬ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o le a loˬ. Aˉ meh haˉ chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la leh awˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve mehˍ. Aˉ meh haˉ teˇ pawˆ yoˬ hehˉ le aˬ miˍ suh maw jaˇ ve. Hkawnˍ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaꞈ aˬ miˍ g'awˬ suh ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkui-e 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า laˬ ve le zuhꞈ kaꞈ teˇ mi nawˇ laˇ-oˬ. Teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ cawˬ naˉ aˬ miˍ suh la leh le, teˇ naꞈ zeꞈ ve le hk'e te leh, aˬ miˍ laˬ laˇ law le aˬ miˍ laˬ laˇ leh ba-e te laˇ leh chiˇ ehˍ nawˇ la ve le. A loˬ, aˬ miˍ chi kaꞈ chi maw maw kaꞈ suh lawˬ le, chi maw maw kaꞈ maˇ suh jaw ve mehˍ le. Aˉ meh aˉ meh k'o hk'e maw maw maˇ mawˬ jaw, suh kaꞈ le teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hk'e ceh teˇ mawˬ jaw. Aˉ meh aˉ chaw oˇ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ lawˬ le ngaˬ hui caˍ vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ miˍ suh ve maˇ law le nuˉ awˬ hk'aw hk'oˆ hpawˇ kaꞈ suh ceˇ. Le awˬ hk'aw hk'oˆ hpawˇ hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ aˉ meh aˉ htaˇ meh k'o yawˇ hui bon lawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui suh k'ai ve le saꞈ maˍ tehˉ laˬ yawˇ g'a suh k'ai cawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ aˉ meh haˉ chaw yawˇ geh kaꞈ miˬ suh ve yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la maˇ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Loꞈ la maˇ gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve, aˬ miˍ suh ve k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ngaˬ geh awˬ kaꞈ suh ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ loꞈ la hpaw laˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui loꞈ la maˇ gaˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hpaw laˇ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh aˉ meh haˉ chaw naˉ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ ve bon lawˬ ve kaꞈ g'a jehˇ ve le. Chi teˇ suhˉ te tuˬ ve program chaw shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ te k'ai tuˬ ve program shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ maˇ g'a te aˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ suhˍ naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ suhˉ aˬ miˍ suh laˇ leh le ngaˬ hui chaw yaˇ te a ve maˇ heˆ le. ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, te maˇ g'a-oˬ le. Aˬ miˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, a lo, g'aꞈ hpfuhˆ tehꞈ yoˬ ceˇ, maˇ mawˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ video k'awꞈ te keu piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te loꞈ la ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ peuˬ a laˇ leh, โทรศัพท์ kaꞈ te te k'o แบตเตอรี่ kaꞈ peu eˬ peu eˬ te ve naˉ le. Peu eˬ peu eˬ te ve htaꞈ pa taw, คลิปวิดีโอ chi sehˉ le haˆ a leh haˆ hpehˇ taˆ piˇ a ve naˉ Facebook hpawˇ. Te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve k'oˆ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve, g'aꞈ ca hpfuhˆ chehˇ ve ceˇ, hpfuhˆ maˇ mawˬ dawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o aˉ meh aˉ htaꞈ chaw mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ la leh le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hk'a tcuh pehˍ k'a mui hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a te ve oˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ suh ve htaꞈ pa taw te laˇ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga feu piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. 204 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. ไต้หวัน hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, ชาติชัย ปอขุน ไต้หวัน mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te caˇ chehˇ lawˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ ma miˬ hpfuhˇ keu maˇ g'aˇ piˇ leh aˬ miˍ suh leh awˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a lawˬ ve leh, hk'e k'oˆ na laˇ ve le teˇ hpaˍ le. Maˇ heˆ awˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ga keu laˇ ve le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ law k'o 500 baꞈ leh teˇ g'aˇ law k'o 100 baꞈ le, aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ga keu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ leh kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ hpfuhˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ cawˬ maˇ la ve ceˇ mehˍ le, shaˍ piˇ k'o shaˍ cawˬ maˇ la ve ceˇ. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo ca hpehꞈ puiˉ-a mehˍ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ paˍ hk'a jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ piˇ leh, iˉ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ kuiˉ teˇ hpehꞈ poˬ ceˇ. Maꞈ cawˇ miˬ te-a ve maˇ k'oˆ le, strawberry miˬ te-a ve law k'o leuˉ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ceˬ-a laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ceh laˬ laˇ ve maˇ heˆ, aˬ ma te vaˇ suhˍ laˬ ve le k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ le, nyi ma luˬ ve yoˬ le. Luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ le, omˍ kawꞈ aiˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le, meuˇ faˉ mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ vaˇ suhˍ te la jaˇ law mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e te naˍ suhˍ le hk'e taw taw kaꞈ, ce la lawˬ le vaˇ suhˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceh maˇ heˆ law mehˍ le. Vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, 4 ha pa le, 5 ha pa maˇ gaˬ heꞈ mehˍ, 4 ha pa, April ha pa, April ha pa le, 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ feuˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve teˇ hpaˍ feuˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˉ lawˉ peu teˇ law yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ laˬ tuˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Aˉ nyi leh awˬ peuˬ laˇ ve teˇ nyi laˬ ve chaw maˇ peuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 130% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ mehˍ le. A lo mvuhˇ cha tsuhˆ ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ. Kuiˬ e lawˬ lawꞈ k'ai le mvuhˇ cha g'a tsuhˆ laˇ k'o taˇ vaˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw law k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ 130% cawˬ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. 30% beh hoˆ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ le จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ vaˇ suhˍ ce la ve chi kaꞈ awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ te laˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ gu hehˉ leh faˍ taˍ cawˇ ve mvuhˇ yeˬ leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la maˇ tuˬ ve awˬ te lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน hpawˇ law mehˍ. 160% beh hoˆ taˍ ve ceˇ le ภาคอีสาน hpawˇ. Peuˬ aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ le 120% ceˇ le. Hk'e te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la tuˬ ve. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 130% ceˇ, กรุงเทพ hpawˇ 20% ceˇ mehˍ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ภาคอีสาน hpawˇ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ tuˬ law mehˍ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ 160% ceˇ mehˍ le chaw. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le suhˍ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ naˉ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ meuˆ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ maˇ laˬ heꞈ htaˇ lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ aˉ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la gaˇ ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh 27 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ yanˇ k'o 29 nyi te leh 30 nyi ve awˬ yanˇ ha pa peuˬ la hpawˇ naˉ le, Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ cawˬ maˇ law. 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ 30% taˍ leh 40% ceˇ mehˍ. mehˍ le. A tcuhˉ jaˇ ve lehˬ le, ภาคอีสาน leh awˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te haꞈ ve awˬ hkawꞈ chi เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la maˇ jaˇ ceˇ le, laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ sa taˇ feu maˍ laˇ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, cawˬ ม่อมแจ่ม hpawˇ le, อำเภอแม่ริม hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la jaˇ ceˇ mehˍ le. G'awˇ caˇ gawˬ biˬ suhˉ ve te hawˇ ve le, monˉ chaw ceuˬ chaw yawˇ hui g'awˇ caˇ oˬ g'awˇ caˇ gawˬ biˬ teˇ hpaˍ te hawˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh strawberry suhˍ teˇ hpaˍ te hawˇ ve yoˬ. Leh le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la maˇ ve htaꞈ pa taw le, te taˍ ve mawˇ jeˬ kaꞈ nehˆ k'ai ceˇ mehˍ le. Jawꞈ baˬ peuˬ ve naˉ vaˇ suhˍ chi kaꞈ cheˇ cheˇ dawˇ kaꞈ le ce la ve mvuh a ve htaꞈ pa taw, teꞈ keu ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ suhˍ peuˬ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, iˉ shiˍ maˍ suhˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Maꞈ cawˇ suhˍ maˇ k'oˆ le, avocado teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ chehˇ ve ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ aiˉ hpawˇ meuˇ faˉ hpawˇ le, nawˬ awˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la maˇ ve htaꞈ pa taw, maꞈ cawˇ suhˍ kaꞈ maˇ cuˇ suhˍ kaꞈ le awˬ kuiˉ teˇ teˇ k'ai ve ceˇ naˆ naˆ lehˬ le. Hk'e k'o avocado suhˍ kaꞈ ceˇ g'a shaˉ haw la paˇ neˇ oˬ ve naˉ le chu htoꞈ hpehꞈ la oˬ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui iˉ shiˍ maˍ suhˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ ve awˬ yanˇ le. Te leh kaꞈ maˇ mvuh suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma, vaˇ suhˍ ce teꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ guiˬ k'oˆ naˆ naˆ lehˬ k'ai ve ceˇ. Awˬ kiˇ awˬ ngaˇ maˇ daꞈ ve law k'o le, iˉ shiˍ maˍ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ le hk'a cawehˬ hehˉ tehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi hk'e te laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la ve teˇ yanˇ htaˇ le hehˉ tehꞈ jaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le, vaˇ suhˍ hk'aˬ hk'e ma ma le k'oˆ k'o, a loˇ awˬ hpoˆ lonˉ te g'awˆ teh g'a ve ceˇ. Chi nawˬ hui a maˍ laˇ ve le chi le, อำเภออมก๋อย hpawˇ ve ceˇ mehˍ. Chi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh awˬ vaˇ suhˍ ce la ve chi hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ ma hpfuhˇ ehˍ ba ehˍ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o kaꞈ chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ. Teˇ suhˍ lonˉ kaꞈ chu chu le hk'a biˇ k'ai ve ceˇ. Chi hk'e taw taw vaˇ suhˍ laˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ ve maw jaˇ oˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ te k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw yehˬ kaꞈ meuˆ baˬ meuˆ paˆ kaꞈ maˇ law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ mvuhˇ haw meuˆ paˆ ve luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ law le. Awˬ lawn peu ceˇ haiˇ hpawˇ nyi a nyi shaˍ le, ceˇ haiˇ hpawˇ nyi yaꞈ laˇ. จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le hteh ve ceˇ, aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ chiˇ e ve ceˇ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ baiˍ ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ baiˍ leh luˬ ve seˆ ve hk'a caweh g'a hpfuhˇ maˇ law mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'a peu-eˬ awˬ อำเภอ hkawꞈ ta bon 12 hk'aˆ hk'e le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ puiˉ htaꞈ pa taw le จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve ceˇ. Yehˬ mvuhˇ haw meuˆ baiˍ ve naˉ le yehˬ le kaꞈ buiˇ k'uˉ teˇ hpaˍ yehˬ meuˆ paˆ ve naˉ, suhˆ cehˬ paˍ tiꞈ ve ceˇ, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ ve ceˇ. Le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ puiˉ htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, nawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ a lo le, laiˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law. Peuˬ laˇ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo อำเภอสารพี hpawˇ kaꞈ suhˆ k'aˉ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ paˍ e leh yaꞈ paˍ tiꞈ ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve ceˇ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh naˉ le meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ, aiˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le, mawˇ cehˬ teˇ taw hpawˇ teˇ hk'aw teˇ le kaꞈ le hpfuhˇ ehˍ ba ehˍ vaˇ suhˍ deˇ deˇ k'ai ceˇ mehˍ le. A lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ jaˇ law mehˍ le vaˇ suhˍ deˇ deˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e te aˉ leh le, บ้านมูเซอ ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย hpawˇ kaꞈ a lo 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 heh te a ve teˇ piˇ piˇ ve kaꞈ le vaˇ suhˍ hpfuhˇ ehˍ ba ehˍ k'ai ceˇ mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ลำพูน hpawˇ kaꞈ ceˇ อำเภอ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ, ลำปาง hpawˇ kaꞈ ceˇ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ maˇ jaˇ lawˬ le. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ peuˇ htaꞈ pa taw, hk'e k'o teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ le, mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ puiˉ peuˬ teˇ puiˉ g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ 24 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu heh taˍ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la sheˍ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ceh kaꞈ maˇ heˆ, vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu heh taˍ mehˍ. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ lehˬ le, chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ cha g'a chiˇ k'aw chiˇ jaˇ, haw kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui aˬ miˍ daˇ ไฟฟ้า htaꞈ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te yehˇ mehˍ le, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le โทรศัพท์ แบตเตอรี่ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ chaˆ tuˬ ve le, power bank k'oˆ ve naˉ le, teˇ chiˉ aˬ miˍ maˇ chaˆ chaˆ e teh a ve ceˇ k'oˆ ma, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw haw jaˇ leh poˆ baˬ laˇ ve ceˇ. Awˬ bon daꞈ a ceˇ le, chaw aꞈ maˇ g'a heuˆ la heˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, แอลกอฮอล์ maˇ k'oˆ le, power bank maˇ k'oˆ le, mawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo taˇ teh aˉ mehˍ, aˬ miˍ poˆ toꞈ la ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ mehˍ. Yehˇ peuˬ law k'o aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˆ le, mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ พัดลม maˇ k'oˆ le, awˬ mvuhꞈ hk'u teˇ hpaˍ naˉ le teˇ yanˇ le le kaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˆ mehˍ le. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 15 nyi 2 ha pa April ha pa htaˇ ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, 44 องศา tehˆ g'a ve ceˇ. Oˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ ve awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Chi teˇ ha pa peuˬ aˉ k'o, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ hpfuhˇ a le, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ hk'aˇ tehꞈ hk'aˇ na yoˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ k'oˆ ve naˉ le, a lo hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ le. Haw jaˇ kaꞈ mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ ehˉ kaꞈ hpaw maˇ haˉ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, maˇ te le k'oˆ k'o aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve le. Aˬ miˍ hpfuhˇ liꞈ maꞈ gaˬ la laˇ k'o, haw ve kaꞈ na ya paˆ ceˇ, haw ve kaꞈ kaˆ e ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve le การไฟฟ้า teˇ hpaˍ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ taˆ tcuh ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ caˇ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le aˬ miˍ caˇ maˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le, gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ suhˍ sa taˇ hk'e yawˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Suhˍ sa taˇ naˉ peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a piˇ chehˇ ve chaw teˇ หน่วย ve 4 baꞈ 77 sa taˇ naˉ hk'e k'o, suhˍ sa taˇ k'awꞈ yawˇ laˇ k'o 4 baꞈ 70 hk'e ceh teˇ หน่วย ve aꞈ naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ ngaˬ hui g'a keu k'ai tuˬ yoˬ le. A lo, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve k'oˆ laˇ ve awˬ bon daꞈ ve awˬ chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ le. Naˍ manˇ taˆ ve maˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o naˍ manˇ tcuhˉ yaꞈ la ve le, teˇ nyi nyi cawˆ cawˆ yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a mehˍ le, taˆ gaˇ laˇ k'o teˇ hkui teˇ kaꞈ taˆ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ le laiˉ ceuˬ mawˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ te k'o g'a hpfuhˇ k'o e maˇ taˆ mawˬ heˍ le a loˬ. Maˇ kuiˬ daꞈ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, g'a ve hpawˇ leh caˇ ve hpawˇ le g'a vuiˬ caˇ ve hpawˇ maˇ kuiˬ daꞈ-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˉ hui awˬ to neˉ hui g'a ga ve naˉ hk'aˬ hk'e g'a te gaˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˍ ve law k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chaw mawˇ hpu teˇ ha pa ve teˇ hinˉ piˇ ve k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ sa taˇ online hpawˇ hpehˇ tawˆ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le กรมการปกครอง hpawˇ k'oˆ ve naˉ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw mawˇ hpu k'awꞈ piˇ htehꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve piˇ laˬ muiˬ jaw ve hk'aˇ suh le, a shaꞈ hk'aˇ suh awˬ ceh tiˉ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ. 66 law k'o 600 baꞈ taˍ piˇ a ve naˉ le, 76 law k'o 700 baꞈ, 86 law k'o 800 baꞈ le, 96 hk'oˆ ve teˇ moˍ law k'o 100 pa ve 1000 baꞈ le, oˇ hk'e te piˇ k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le chaw mawˇ hpu le 1000 baꞈ taˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ chi maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ chaw mawˇ hpu 5000 baꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ve le maˇ heˆ mehˍ le, sa taˇ maˇ cawˬ ceˇ, maˇ heˆ ve sa taˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ le chaw mawˇ hpu piˇ ve chaw maˇ piˍ pa heˆ ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ le, a shaꞈ hk'aˇ suh le 66 k'o 600 baꞈ ve a, oˇ hk'e taˍ piˇ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ online hpawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vaiˇ jaˇ le shu aꞈ haˆ chehˇ piˇ ve le, shaˍ tiꞈ te mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ htaꞈ shu aꞈ chehˇ piˇ leh le, shu na yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le, hkawˇ hpiˆ cawˬ la ve yoˬ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ la ve yoˬ. Chaw mawˇ hpu kaꞈ taˆ piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpawˇ k'awꞈ hpehˇ taˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa chi peuˬ hpawˇ law k'o teˇ g'aˇ ve a biˇ a hpiˇ seꞈ ceˇ 2500 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ceˇ le. กระทรวงมหาดไทย hpawˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu awˬ leuˉ piˇ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo มิจฉาชีพ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma, heˍ leh heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ ceˇ. Chi ve kaꞈ le neˇ hui htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˇ heˆ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, oˇ chi hk'e ve ngaˬ hui geh maˇ ca gaˬ la taꞈ ngaˬ hui aꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ dawˇ leh le a yiˇ maˇ te naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ maˇ te hk'a dehꞈ maˇ faˍ, sa taˇ maˇ shaˍ ve htaꞈ pa taw le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ shu paˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le ข้อความ SMS laˬ ve ceˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo สำนักประกันสังคม awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve ceˇ le. Nawˬ hui ประกันสังคม te a ve เงินสมทบ teˇ hpaˍ naˉ le awˉ lawˉ beuꞈ yehˇ hpehꞈ aw k'oˆ leh le link teˇ hpaˍ feu laˬ ve ceˇ le. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo link chi ve awˬ hk'aw lo nyiˉ keu piˇ a ve law k'o le awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu ve law k'o, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo nawˬ hui hpu สมทบ taˍ ve teˇ hpaˍ beuꞈ yehˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e laˬ ve ceˇ. Chi teˇ hpaˍ le link feu laˇ ve ข้อความ chi hk'e te laˬ ve taˇ nyiˉ keu ceˇ mehˍ. Nawˬ hui leh le hk'a dehꞈ sa taˇ maˇ shaˍ leh le chi hk'e te laˬ mawˬ dawˇ ve htaꞈ pa taw hpu g'a ve dawˇ ve htaꞈ pa taw nyiˉ keu ve law k'o le, neˇ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo yawˇ le มิจฉาชีพ chaw yawˇ teˇ pawˆ teˇ uˉ peunˍ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ te k'ai g'a ve naˉ, neˇ hui maˇ te a kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ te g'a ve. Awˬ lawn k'o link chi teˇ hpaˍ chaw ไวรัส hpehꞈ ve ceˇ. Neˇ hui โทรศัพท์มือถือ le yawˇ loꞈ la leh te k'ai ve naˉ, neˇ hui maˇ te te kaꞈ yawˇ te k'ai ve le. Te te k'o neˇ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shaw yawˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo oˇ loꞈ e peuˬ la ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ข้อความส่ง leh link awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ lawn ข้อมูล teˇ hpaˍ กรอก k'oˆ ve maˇ cawˬ ceˇ. เงินสมทบ naˉ le oˇ ve teˇ hpaˍ awˉ lawˉ beuꞈ yehˇ g'a ve chi kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le, maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ a loˬ heˍ leh heˍ caˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, teˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'aꞈ mi piˇ a k'o, teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca laˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, yawˇ hui chaw kanˉ maˇ te caˇ oˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh, neˇ hui chaw yaˇ geh awˬ heˍ leh heˍ caˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'aꞈ ca chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ chehˇ ve naˉ le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ niˇ ve sa taˇ yoˬ le, vuiˇ ve sa taˇ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, sa taˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ci miˉ htiˆ chi kaꞈ le laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ma le, รสชาติ k'oˆ ve naˉ le mehˍ ve hpawˇ, aˉ hpiꞈ hpehˇ tcuh cuˇ-e ve law k'o, ต้มยำกุ้ง k'oˆ ve le laiˉ ceuˬ cawˬ ve ci miˉ htiˆ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ci miˉ htiˆ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, Kaoˍliˍ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui shaˍ yuˬ ve maˇ ceˇ k'oˆ ma shuˍ loꞈ-e g'a ve naˉ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw hk'aˬ hk'e ma ma le Kaoˍliˍ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ piˇ g'a ve le k'oˆ k'o le, kaˇ laˇ ve hpu dollar naˉ le 190,000 le, 192,000 เหรียญสหรัฐ hk'e le shuˍ piˇ g'a ve ceˇ le. Kaoˍliˍ taiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ci miˉ htiˆ naˉ hk'e k'o, maˇ taˆ la ve lehˬ, 57% hk'e taˆ la ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ chiˇ awˬ awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ yaꞈ yoˬ le. ต้มยำกุ้ง maˇ heˆ kaꞈ le ข้าวเหนียวมะม่วง ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ k'o maˇ mvuh suhˍ meh la ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ve le. Hk'e k'o, hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, a loˬ k'oˆ k'o meuˬ kaꞈ meuˬ a le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ k'oˆ ma awˬ guiˬ k'uˉ awˬ chuˇ bai te k'o le, ทุเรียน le, ทุเรียน kaꞈ caˬ hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ทุเรียน caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ทุเรียน chi kaꞈ caˇ maˇ jaˇ tuˉ k'o maˇ daꞈ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chawˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ haw ve le, awˬ shaˉ hpehꞈ ve mehˍ le. ทุเรียน chi awˬ shaˍ awˬ shaˍ haw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw tzuhˬ geh awˬ teˇ geh taˇ caˇ taˇ dawˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh ทุเรียน caˇ ve law k'o, chawˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le teˇ geh taˇ caˇ k'oˆ law. A ma te le ทุเรียน kaꞈ kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ ve chawˇ jaˇ awˬ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui chawˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ geh teˇ geh caˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ chaw le loꞈ e maˇ ve le, awˬ chaw g'a haꞈ yuˬ maˇ jaˇ e ve naˉ le, awˬ leuˉ k'ai ve naˉ le, loˍ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ k'ai ve le. A ma teˇ ceuˬ kaꞈ loˍ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ tuˬ seˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ทุเรียน caˇ kaꞈ le, cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ e caˇ, chiˇ ma ma taˇ caˇ le. ทุเรียน caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chawˇ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ caˇ mehˍ le. Awˬ chaw hk'a shuˍ e ve htaꞈ pa taw, leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, tzuhˬ teˇ hpaˍ แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ ทุเรียน geh teˇ geh taˇ pawˇ caˇ taˇ pawˇ dawˬ ceˇ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ law k'o, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw tzuhˬ dawˬ piˇ a ve haw ve hkehˇ la piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Tzuhˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ dawˬ a k'o, neˇ hui awˬ to chi awˬ g'aˇ hteꞈ haw ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ve awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Bon maˇ daꞈ ve law k'o, le ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ g'a shu la ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le maˇ mvuh suhˍ kaꞈ mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ chi kaꞈ le awˬ meh bvuhˬ leh shu mvuhˇmiˬ hpawˇ g'a yuˬ hawˉ k'ai tuˬ le, shu mvuhˇmiˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ hawˉ k'ai tuˬ naˉ, มะม่วงสีทอง k'oˆ ve le. Maˇ mvuh suhˍ maˇ meh heˍ kaꞈ, shiˉ ehˍ k'ai ve teˇ yaꞈ cawˬ, shiˉ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve law mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaˍ caˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ mvuh suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, โฆษณา g'aˇ hteꞈ te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ mvuh miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'a gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ naˉ le เกษตรกร te chehˇ ve le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ la ve le, g'a caˇ g'a dawˬ la ve, ti taˍ ve mawˇ jeˬ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o g'a caˇ g'a dawˬ la ve mehˍ. K'awꞈ caˇ leh k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ ve กรอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ htawnˍ kaˇ htiꞈ daꞈ ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ประกันสังคม hpawˇ kaꞈ ประกันสังคม te taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le mawˬ htawnˍ kaˇ htiꞈ daꞈ ve กรอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpu g'aˇ hteꞈ g'a gu heh chehˇ ve ceˇ. Le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ mawˬ htawnˍ kaˇ tcuhˇ leh le กรอบปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htiꞈ daꞈ ve le hk'a peu-eˬ 2041 pawˆ ceˇ. Hk'e te leh naˬ ve chaw kaꞈ maˇ ve law le, naˬ ve chaw maˇ ve law. Hk'e k'o ประกันสังคม te a ve chaw teˇ hpaˍ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve naˉ 1971 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu ve le ประกันสังคม te a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ beuꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le mawˬ htawnˍ kaˇ htiꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve naˉ le hkui sheh laꞈ sheh hteh ve laꞈ naw chiˆ ve le ngaˬ hui mawˬ htawnˍ kaˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a tcuhˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ bon cawˬ ve sa taˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw le ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le yawˇ ve awˬ hpawˇ chaw kaˇ hpfuhˆ baiˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ awˬ hpawˇ chaw yawˇ awˬ hpawˇ g'aꞈ ve maˇ heˆ le, awˬ shaˍ paˍ g'aꞈ ve ceˇ kaˇ hpfuhˆ baiˬ ve naˉ. Hk'e te leh kaˇ hpfuhˆ baiˬ leh le laꞈ naw cehˉ chaw teˇ tcuhˉ hk'e chiˆ ve law k'oˆ ma. Le hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawnˍ kaˇ chaw พรบ cawˬ ve mehˍ le teˇ hkeh le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui พรบ maˇ te a ve law k'o maˇ g'a naˉ le. Yawˇ chaw พรบ te a ve law le, kaˇ g'aꞈ paˍ maˇ heˆ naˉ kaˇ hk'aw mui a ve chaw hk'e te leh le อุบัติเหตุ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le laꞈ naw tawˆ baˬ ve maˇ k'oˆ le teˇ tcuhˉ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ 200,000 baꞈ g'a ve cawˬ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve le พรบ awˬ hk'aw lo g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a ve naˉ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a nyi le ngaˬ hui mawˬ htawnˍ kaˇ le พรบ teˇ hpaˍ te a ve chaw, a maˇ a maˇ g'a ve cawˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve liꞈ k'uˉ bvuhꞈ ve le, laiˉ k'uˉ te leh maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw tcuhˉ caꞈ maˇ g'aw ve k'oˆ ma. Maˇ g'aw ve htaꞈ pa taw g'a kuiˬ g'a cawˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui maˇ g'a ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, g'aꞈ paˍ law k'o teˇ sehˉ g'a ve law, yaꞈ hk'aˇ kaˇ hk'aw mui a leh le tawˇ pa te k'o, ngaˬ g'aꞈ ve naˉ hk'e te leh ngaˬ geh awˬ mui a ve chaw teˇ g'aˇ le ngaˬ kaˇ g'aꞈ hteꞈ leh paiˍ leh k'o naˉ le, kaˇ g'aꞈ ve mehˍ le chaw kaˇ mehˍ le hk'e te leh ngaˬ geh mui a ve teˇ g'aˇ chaw laꞈ naw teˇ tcuhˉ cheˆ e k'oˆ loˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi maˇ naˬ kaꞈ laꞈ naw teˇ tcuhˉ hk'e cheˆ ve naˉ le nyiˇ sehˉ baꞈ g'a ve law mehˍ พรบ awˬ hk'aw lo hpu g'a ve, chi ve awˬ tehˬ awˬ na law mehˍ le hk'e k'o, hk'aˬ hk'e te g'a ve le k'oˆ k'o le ngaˬ kaꞈ ngaˬ awˬ chaw kanˉ te kuiˬ hk'a dehꞈ na e laˇ ve le. Yawˇ k'oˆ leh, taˍ nyuˬ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai leh le อุบัติเหตุ hpehꞈ ve k'oˆ leh ใบแจ้งความ teˇ hpaˍ g'a ca te heꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ใบแจ้งความ le taˍ nyuˬ สำนวนคดี k'oˆ ve naˉ le shu aꞈ htiˍ ve maˇ k'oˆ le neˉ hk'e neˉ hui hpfuhˆ baˬ e kaꞈ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o oˇ ve สำนวนคดี yuˬ leh le พรบ awˬ hk'aw lo liꞈ teˇ hpaˍ te keu piˇ leh beuꞈ hpehꞈ ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ chawˇ yawˇ awˬ hpawˇ kaꞈ le yawˇ ve kaˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ shaˍ paˍ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaˇ hpfuhˆ baˬ leh laꞈ naw cehˇ chaw teˇ tcuhˉ hk'e cheˆ e law k'oˆ ma hk'e te leh hpu nyiˇ sehˉ baꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ le พรบ te a ve deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ, nyi ma luˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma k'awꞈ luˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh พรบ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ neˉ hui shiˍ ve law k'o naˉ le, nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon daꞈ leh hpu teˇ diˬ k'awꞈ g'a ve law k'o kaꞈ le, neˉ hui paˆ ve kaˇ teˇ hpaˍ gu tuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ leh le, neˉ hui nyi ma luˬ a ve naˉ, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ a ve naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, naˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hpu teˇ diˬ ehˉ k'awꞈ g'a law k'o, kanˉ te caˇ maˇ g'a htaˇ le, naˬ htaˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve hpu teˇ diˬ ehˉ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ le yawˇ ve awˬ hpawˇ chaw laꞈ naw cehˇ cheˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh nyiˇ sehˉ baꞈ hk'a biˇ g'a ve law mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le bon maˇ daꞈ leh, le shu geh awˬ kaˇ tcuhˉ leh อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui le laꞈ sheh hkui sheh g'a tawˆ baˬ ve law k'o le, laꞈ naw tcuhˉ teˇ cehˇ htaˇ hk'a gaˬ shawˍ ve ceˇ le. Laꞈ naw teˇ cehˇ g'a tawˆ baˬ ve law k'o kaꞈ naˉ le, nyiˇ sehˉ baꞈ hk'e g'a ve law. G'aꞈ paˍ law k'o teˇ sehˉ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ hk'aw mui a ve law k'o nyiˇ sehˉ baꞈ g'a ve law mehˍ. Chaw loꞈ meh loꞈ hkiˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ mehˍ le, chaw a shu yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi geh tcuhˉ a ve kaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o bon maˇ daꞈ leh อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ le neˉ hui yehˬ k'a hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh tcuhˉ a leh naˉ le teˇ g'aˇ g'aˇ laꞈ naw cheˆ ve hkui naw cheˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le a shaꞈ caˉ taˍ ve พรบ k'oˆ ve chi teˇ nyi kaꞈ a shaꞈ taˇ peu eˬ tcuh taˇ cheˆ tcuh k'oˆ ve chaw kaꞈ laˬ ve law le. Awˬ lawn k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve laiˉ ceuˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ htaꞈ caˇ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a leh le, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ le hpu teˇ diˬ ehˉ g'a ve law k'o, le mawˬ htawꞈ kaˇ paˆ ve gu tuˬ kaꞈ g'a leh le haꞈ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a heꞈ. Hk'e te leh le ngaˬ hui พรบ chi awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui g'a yehˇ ve lehˬ, พรบ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ g'a yehˇ ve yoˬ. พรบ yehˇ maˇ lawꞈ htaˇ e leh บัตรทอง maˇ k'oˆ awˬ kaˍ awˬ nyu ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ yehˇ g'a ve le. Laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ บัตรทอง hk'aw kaꞈ บัตรทอง hk'aw kaꞈ g'a, พรบ hk'aw kaꞈ nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ hk'e te yehˇ dawˇ ve maˇ g'a mehˍ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve law k'o awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ lehˬ พรบ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ ma yehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve cawˬ le พรบ awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ leuˉ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ oˇ ve awˬ leuˉ k'ai htaˇ e leh le บัตรทอง awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ g'a ve. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o mawˬ htawꞈ kaˇ พรบ a shaꞈ poˬ kaꞈ maˇ caˇ ve a yiˇ maˇ te hk'e te g'aꞈ toˇ chehˇ ve kaꞈ pehˇ a mehˍ. Oˇ ve lehˬ อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ พรบ maˇ cawˬ law k'o, บัตรทอง awˬ hk'aw lo nawˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ ve บัตรทอง yehˇ maˇ g'a mehˍ le. อุบัติเหตุ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ chaw พรบ htaꞈ awˉ lawˉ g'a yehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ le. Mawˬ htawꞈ law k'o hk'aˬ ma naˍ ngaˬ maˇ shaˍ le. Mawˬ htawꞈ chaw ngaˬ maˇ g'a na laˇ le. Chaw kaˇ naˉ le, kaˇ tcuhˉ a ve awˬ hk'aw lo le kaˇ hpfuhˇ baˬ leh laꞈ naw teˇ tcuhˉ cheˆ leh nyiˇ sehˉ baꞈ g'a ve, g'aꞈ paˍ k'o teˇ sehˉ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ hk'aw mui a paˍ law k'o nyiˇ sehˉ g'a ve law le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ tehˬ awˬ na g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ ve mehˆ suhˍ hk'oˆ mawˬ a ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh nawˬ hui a yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ mehˆ keu ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ. Mehˆ keu ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. 5 ha pa 14 nyi htaˇ suhˉ nyi cawˇ ve le mehˆ keu ve awˬ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ nyi hpehꞈ awˬ ceˇ, mehˆ keu tuˬ ve awˬ meh cawˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ nyi hpehꞈ awˬ ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ law k'o, le liꞈ gaˬ la ve k'oˆ ma le, nawˬ mehˆ keu ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ ve k'oˆ leh gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi leh mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ keu piˇ mehˍ le. A shu aꞈ keu k'oˆ ve chaw maˇ k'oˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve le, นโยบาย teˇ hpaˍ nyi a nyi le, nyi a nyi leh mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh keu piˇ le awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a ve law k'o le, shaˍ te shaˍ haˍ suh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw neˉ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh teꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi chaw 24 nyi naˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le, อำเภอชัยปราการ teˇ hpawˇ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ mehˍ. อำเภอชัยปราการ teˇ taw hpawˇ te leh แม่ริม สะเมิง hpawˇ kaꞈ ceˇ, oˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la jaˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e te leh อำเภอชัยปราการ teˇ taw hpawˇ chaw le บ้านแม่ขิ ตำบลศรีดงเย็น ceˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Poˬ htoˇ jaˇ jaˇ law vaˇ suhˍ chi ma ma laˬ law le, awˬ ha kaꞈ cehˇ maˍ laˇ gaˇ le. Chaw yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ nuˇ อำเภอศรีดงเย็น naˉ le, อำเภอศรีดงเย็น ceˇ, ตำบลศรีดงเย็น le อำเภอชัยปราการ hpawˇ mehˍ le. A lo k'oˆ hpiˇ k'o yaꞈ ve cawˬ kaꞈ taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ le. Sa taˇ kaꞈ ngaˬ g'aw ma kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ g'aˇ te leh le teˇ yanˇ le le kaꞈ, chi beuꞈ nyi aˉ chaw teˇ yanˇ le le kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a te ve k'oˆ ma le, shu aꞈ g'aˇ va maˇ hpehꞈ le, shu ve naˍ hk'awˇ htaꞈ coˇ leh shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Shu shaˉ g'awˬ tuˬ maˇ piˇ laˇ k'o suh yoˬ le. Shaˉ maˇ g'awˬ k'o suh ve htaꞈ pa taw naˉ le chaw yaˇ. Eˬ le che le awˬ hk'awꞈ lawˉ hk'e te g'awˆ g'a ve ceˇ vaˇ suhˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Chaw อำเภอชัยปราการ hpawˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh le vaˇ suhˍ ce la maˇ ve chi hk'e ma maꞈ k'ai ve ceˇ awˬ hk'awꞈ lawˉ k'ai ceˇ. Oˇ ngaˬ k'o vaˇ suhˍ maˇ g'a mawˬ kaꞈ maw jaˇ awˬ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a mawˬ ve maw jaˇ-oˬ mehˍ le, vaˇ suhˍ maˇ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ geh k'o maˇ laˬ, shu geh teˇ laˬ law le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ suhˍ miˬ teˇ g'aˇ kuiˬ law k'o, taˇ laˬ laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ laˬ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ tuˉ k'o iˉ suhˍ maˇ nawꞈ heꞈ le. Le iˉ suhˍ maˇ nawꞈ heꞈ naˉ, naˬ hkehˉ hk'aw hk'e le yoˬ ceˇ le chaw. Yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ ตำบลศรีดงเย็น le อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law yoˬ le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ jaˇ, shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma heh jaˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ toꞈ ve teˇ hpaˍ hkeh la ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ kaꞈ hkeh la ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ hkeh la awˬ lawn mehˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, po htoˇ shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le, suh la yoˬ, naˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ tuˉ ve tuˉ k'o le, ha taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ a sheˍ mehˍ. Chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ leh le, aˬ miˍ tuˉ tcuh laˇ maˇ tuˉ tcuh laˇ ve chi kaꞈ teˇ pawˆ shaˍ taˇ g'a k'awꞈ law na heˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve kaꞈ hk'a cawˇ e maˇ, chi ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ ve yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui คนพิการ บัตร cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ mehˍ. Baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ hk'aw lo hk'o piˇ ka teˇ hpaˍ htaꞈ 100 pa ve 200 baꞈ piˇ laˇ ve chi mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ loꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve caweh maˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ ca ca veu laˇ leh teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ laˇ g'a awˬ mehˍ le. Chi ve lehˬ neˇ hui บัญชี le PromptPay caˉ daꞈ ve บัญชี awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ pawˆ ลงทะเบียนยืนยันตัวตน ve awˬ hk'aw lo neˇ hui ธนาคารบัญชี le ธนาคารบัญชี g'a cawˬ ve le hk'e te leh PromptPay g'a cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o le neˇ hui บัญชี le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยัน htaˇ PromptPay caˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ ceˇ le, คนพิการ hpehꞈ ve teˇ moˍ naˉ. 100 pa le le 20 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ PromptPay le. Nawˬ hui peuˬ laˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน htaˇ บัญชี hpaw leh PromptPay caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ le. Ca kuˬ a nyi mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le บัญชี hpaw leh PromptPay caˇ ve บัญชี oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ le. PromptPay caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ htaꞈ รัฐบาล g'a ga hu laˇ ve chaw peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Maˇ piˍ maˇ pa heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ suhˉ hpawˇ law k'o คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ 100 pa ve 200 ve chaw le nawˬ บัญชี PromptPay caˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo บัญชี hk'aw loꞈ la ve ceˇ le. ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ ca veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le, a naˬ โควิด 19 kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo le 1000 g'a hpaˆ hk'e le, a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ ha te ca paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ ดารา kaꞈ le naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ chehˇ mawˬ le โควิด hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh, teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ hk'e suh chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A naˬ โควิด chi kaꞈ suh paˍ k'o suh, maˇ naˬ paˍ k'o maˇ naˬ le. A lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh peu daꞈ jaˇ lawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o naˬ jaˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ naˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˬ โควิด chaw maˇ awˬ ve naˬ jaˇ leh suh ve teˇ moˍ lehˬ, le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ YouTube hpawˇ 597 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ กดถูกใจ te laˇ ve kaꞈ le 75 g'aˇ hk'e cawˬ lawˬ le. Awˬ bon te leh g'a ga กดถูกใจ laˇ mehˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ yaꞈ puiˉ 1500 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Suhˉ ve ehˉ feu laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Chi teˇ hkui awˬ hk'aw meˉ g'a shaˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw a tcuhˉ gawˬ la-oˬ ceˇ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ le, I am watching with our people ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ geh yawˇ kaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Emergency kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, yaˇ paˍ Laˇ huˍ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ-e chehˇ sha jaˇ mehˍ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le laiˉ g'aˇ k'o zuhꞈ mehˍ jaˇ ceˇ. Maˇ heˆ k'oˆ lehˬ haw ve kuiˬ-e te laˇ ve ceˇ le, shaˉ lehˬ te laˇ ve ceˇ, haw jaˇ-e ve naˉ le, haw jaˇ leuˉ jaˇ ve yoˬ le. G'a haw k'o haw jaˇ, mvuhˇ chaꞈ g'a chiˇ kaꞈ chiˇ jaˇ mehˍ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ kaꞈ maˇ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, hk'e k'o กดไลค์ กดแชร์ te laˇ hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve htaꞈ a tcuhˉ nyi nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ naˉ nyi nyi shaˍ le. G'a ga กดแชร์ laˇ ve 77 แชร์ law le. Comment te taˆ laˇ ve 913 le. Hk'e te leh nyi ma suhˍ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ 839 g'aˇ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ mehˍ le. Teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, ขอบคุณมากสำหรับข่าวสารครับ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ g'aˇ maˇ peꞈ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ naˉ. YouTube hpawˇ ve k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. YouTube hpawˇ เพ็ญนภา kaꞈ I love you ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na taiˉ จันดี kaꞈ nyi ma suhˍ maˇ k'oˆ, suhˉ ve ดอกกุหลาบ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. ชาติชัย ปอคง kaꞈ ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh ยังเล่า uiˍ saˍ laꞈ ceˇ le, บุษี เวกือกู ceˇ hk'e k'oˆ a le naˍ le, aˬ hkaˍ yaˇ lehˬ awˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ naˍ saˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˉ poˆ kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ, ณัฐพงษ์ กิตติศักดิ์ nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve le, sa le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ 85 g'aˇ le กดถูกใจ te laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ a mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a kaˇ daꞈ heꞈ law le, a sheh htaˇ maˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, a mehˍ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ ve bon lawˬ ve htaꞈ maˇ g'a te ve chi lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve le ngaˬ geh a hpuiˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ hk'e te leh aˬ miˍ suh ve yoˬ le. Aˬ miˍ suh ve htaꞈ pa taw le, teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a ve le. A mehˍ haˉ ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a le, aˬ miˍ suh ve htaꞈ pa taw hk'e te leh bon lawˬ ve kaꞈ g'a tzuhˆ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve โปรแกรม chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ taˍ yehˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Shawˉ teˇ suhˉ k'awꞈ taˍ yehˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ve โปรแกรม teˇ hpaˍ bon lawˬ tuˬ ve aˉ nyi htaˇ te a ve chi le hk'a peu-eˬ kaꞈ shawˉ teˇ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ law na ve k'oˆ laˇ ve le hk'e te leh ngaˬ kaꞈ คลิปวิดีโอ chi sehˉ g'a te keu a le, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A mehˍ haˉ aˬ miˍ suh ve ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh taˇ hkuiˇ 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ k'awꞈ laˬ laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ kaꞈ te a ve le. Chi teˇ hkui aˉ poꞈ cawˬ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu สมาคม le nuˇ awˬ meuˇ faˉ hpawˇ ve mehˍ ehˉ hpawˇ ve kaꞈ fuiˍ taˍ laˇ k'oˆ laˇ ve, g'a ga hawˇ laˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw ceuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh le g'a ga laˇ gaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi naˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.